Akeb bam. Chim yayida. So, wir marschieren jetzt zum Todesberg. Dann rammen die Zetterlup. Oder meinst du? Wobei, ich marschier mol. Weil e bissel marschieren müssen sowieso. Oh Gott, da is wieder die Welt untergangen. Da war sie dahin, die Fröhlichkeit. Da tanzen grad die Zombies. Einen Geist hab ich keinen dabei. Wobei dir das nichts bringt, weil ich nichts mehr verdienen kann. Kakariko, ich geh wieder. Als blauer Link. Aber zum Hylia-See, da kann ich rumfliegen, oder? Da geht's schneller. Pass auf. Die dran hopp, gell? Die dran mit Waffe. Und jetzt hoff ich doch, dass ich an dieses Herzteil komm. An dem bin ich schon verzweifelt. Du, geh doch jetzt zusammen, doch. Au. Und Navi, wie schon Auto rum hat. Pass auf. Wuchsnismus. Was ist jetzt? Ja, Kumpel. Jetzt hab ich's. Zeig dir, das war der Plan. Wo bist denn du? Aber theoretisch, warte mal. Wenn wir einfach fliegen, dann sind wir. Das ist grad wieder diese Grausamkeit. Oh Gott. Alter, wieder da, so wieder Blut. Damit ich flöten kann. So, wenn ich bitten darf, zum Todesberg. So, da kann ich vielleicht raufkommen, oder? Da drum war ein Container. Gott, bitte, die gaht dicht. Der fliegt die große Runde, schmeißt mich ubber. Aha. Ja, Mann, ich weiß es. Na, wie schnell ich muss abspringen. Oh, bumm, ich hab's. Pass auf, zwei Teile. Pass auf, nächster Weg. Der Hylia-See. Link, wie schaut's aus, hast du treff? Wann widder treff hat. Und es lockt mich der Hylia-See. Pass auf, Bub, schon Auto. Oha. Kein Wasser mehr. Ja, ich seh schon. Traurige Zeiten. Ja gut, ich sag mal, da drunten is der Wassertempel, oder? Zu dem komm ich gleich. Link, wart einmal. Zieh dich mal um da. Kleider machen Leute, tät ich sagen. Was möchtest du? Listen. Ja, wart einmal. Bin noch gar nicht drunten. So, ich sag mal, jetzt komm ich mit dem drum. So auf, oder? Geht aber aus. Was drum krieg ich dann? Wer ist das da? Der Pleitiger. Also, bumm, gleich lieg ich unten. So is nix. Das is Schwein. Der gemein, ha? Pass auf, was hast du da hinten? Wo muss der Bogen? Ja, drei durch. Dieses Schwein eines Vogels. Ja, Mann, ich merk das. Also, Link, auf wieder. Meine Belohnung möcht ich haben. Und da kriegen wir jetzt. Und da kriegen wir jetzt ein Herzteil. Jawohl. Bedeutet, fehlt mir grad noch eins, oder? Zum nächsten Teil. Mein Gott, der Link, ha? Der hält ja gar nix aus. Wassertempel, ich komme. Aber ich brauch schon meine Stiefel. Wahrscheinlich, oder? Dät ich sagen. Komm, wir rüsten um. Meine Stiefel aus Eisen. Das hammer, gibt da noch mehr, oder was? Wo bloß hätt ich noch frei? Ja gut, mit der Rüstung kann ich nimmer absaufen, oder? Wahrscheinlich. Und, wie kommt er da rein? Das hat doch keiner gesagt. Na, damit. Jawohl. Und wir dort? Der legendäre Wassertempel. Ja, scheiße. Da muss ich da umziehen. Hi Friends, ich bin schon da. Der Bengel mit Schwert gegen die ganze Welt. Pass auf, das, wenn ich schon wieder seh, dann könnt mer's kotzen. Wer klimpert da? Pass auf, drunter dir. Ist der Schalter? Nein, ist keiner. Die Nummer. So, das Gute ist, wir sammeln wieder Schlüssel, gell? Selbstverständlich. Die muntere Schlüsselsuche. Da drüben weiter dir. Aber mein Hagel. Der klangt da höchstwahrscheinlich nicht um, oder? Geht doch raus. Gott, der Ding, oder? Pass auf, muss ich oben her, oder was? Oh Gott, schön, ich hab's geahnt. Da muss ich da umziehen. Da möcht er was rumschleppen. Pass auf, grad die Frage. Aber Kumpel, die, wenn ich ausziehe, dann krieg ich meine. Ich glaub, ich sollt jetzt benütte laufen. Aha, und da ist zu. Pass auf, nach drüben geht nix. Wart einmal, wart einmal. Der Wurm, der sitzt fest. Da geht nix mehr. Aber ich sag, das geht ja so, oder? Geht ja aus. Also, manchmal macht's keinen Sinn. Ja, wie gesagt, kannst du schwimmen. Blöd würde. Ich möchte fast behaupten, dass ich runter muss. Also, Link, wenn ich bitten darf. Wir tauchen. Bei der Aktion. Was passiert? Nix. Also, do hinten, den Tempel mag ich net. Kennt doch schlimmer als der Waldtempel. Bei der drum. Da sin die Torkeln do. Warum sin die do? Ich mag ja fast behaupten, dass da später das Wasser abgelassen wird. Bei der, da komm ich net raus. Geht die hinten was? Oh, Scheiße. Und den Vorsprung schafft er net, oder was? Also Link, etwas enttäuschend. Alter, bedeutet, ich muss wieder runter. In die Suppe. Also man sieht schon, Plan hab ich wieder gewonnen. Geh mich ganz runter. Dort in den Tiefen, ne, pass auf. Ich glaub, dass ich runterfahren muss. Oh Gott. Der nächste Blödsinn. Pass auf, da ist ein Türchen. Auf der drüben Seite, ne, gell? Un do muss ich dissen Block also züjen. Ja gut, ich dreh mich durch. Do brauch ich den Key. Wenn ich mir en find. Hier, Schlüssel, wo setzen en? Aha, siehst du das? Aber meinen Hammer, den kann ich nicht schwingen. Und die Bombe, geht die unter Wasser? Wahrscheinlich, oder? Nein, Mann. Bin überzeugt, da geht nix. Besserer Zeitpunkt. Jetzt haben wir noch nicht gescheit erinnert, gell, und stehn schon auf dem Schlauch. Geht schon gut los. Kuckuck. Bei der nützert die Welle. Ich glaub, wir müssen wieder auftauchen. Aber Freunde, dafür brauch ich den Key. Wo krieg ich den Key her? Oh, Scheiße. Alter, da wechselt alle 5 Minuten die Schuh, gell? Link, warte mal. Alter, springen kann ich nicht, oder? Der tut doch mich. Alter, das Auge geht auch nicht. Da hinten, da is auch zu. Ja, pass auf. Da war ich drin. War ich da drin? Aha. Ja, Prinzessin, die erinnert sich zumindest an mich. Zumindest eine, die mich noch kennt. Ruto, meine Braut, der Grundgütiger. Wirst du es tun? Bleibt mir eine Wahl?